Gáag maná mí le cóscóir nar a thugdar aigear ard vaca, den náit a rang a héna gainú, ach fach súl chomacha ar tharthaí eile, seo tuairis go bach dar masanacha. Hot ard vacha níos fearr, bhí géad scór an imirt ag Kelly Mallon. Thug Marion Farrelly canasíocht de chalíní mí ón tús agus scór an seoice. Ach le cúil ag Kelly Mallon bhí ard vacha cúlín chun dosa. Leis an gúlín seo Rachel Casserly bhí an bhí fós an umíocht. Ach cúlín deas ag glóithín na meccan as ard vacha chun cín héna sé le náid a cethir ag le ham. An isbhí breúir an bhí, ach scórna ag Rachel Casserly agus Marion Farrelly as dúra cúlín eatra. As garda dhearra an lé, cúlín ar chorthaime ag Marion Farrelly, bhí dóthain dénta ar éigean ag caileanní na mí.